Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш аиқәшара». Хәлыбзиақәа, астудиаҿ Алиса Шамԥҳа. Уаха ҳдырраҭараҿ. Қырҭтәыла архәҭақәа еибашьрала Аахыҵ Уаԥстәыла иақәлеижьҭеи 15 шықәса ҵуеит. Боча Аџьынџьал дахьынхоз аҩны аҭӡаҿы иаадыртит амемориалтә ӷәы. Қырҭтәыла архәҭақәа еибашьрала Аахыҵ Уаԥстәыла иақәлеижьҭеи 15 шықәса ҵуеит. 2008 шықәса, ԥхынгәы 7 ауха, ақырҭқәа артиллериатә шьақәгыла градқәа рыла Цхинвал ақалақь алахысра иалагеит. Анаҩс ижәылеит Аршьаҟауаа. Қарҭаа ирҭахын мышкы-ҩымш ирылагӡаны Аахыҵ Уаԥстәыла ампыҵахалара. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа Қырҭтәыла Аахыҵ Уаԥстәыла иақәлеижьҭеи 15 шықәса аҵра арыцхә инамаданы иҳәеит, ҳреспублика ауааԥсыра Аахыҵ Уаԥстәыла адгылара шазыҟарҵо. Аахыҵ Уаԥстәыла ажәлар ргәымшәареи рфырхаҵареи, иара убасгьы Урыстәылатәи Афедерациа анапхгара рхымҩаԥгашьеи иалдыршеит ԥхьаҟа аконфликт амҽхак арҭбаара аанкылара. Аиашьаратә республикақәа ҩба рыжәлар ақәӡаара аҟынтә еиқәырхан ҳәа азгәаҭоуп атәыла ахада иҳәамҭаҿы. Аслан Бжьаниа инаҵшьны иазгәеиҭеит ҳҳәынҭқарра ауааԥсыра аибашьра анцоз иҭахаз ргәалашәара шрыцу, Аахыҵ Уаԥстәыла аиашьаратә жәлар рхьаа шрыцеиҩыршо. Ҳара Урыстәылатәи Афедерациа иҭабуп ҳәа аҳҳәоит иуадаҩыз аамҭақәа раан Аԥсни Аахыҵ Уаԥстәылеи адгылара ахьырнаҭоз азы. Аԥсны Ахада иазгәеиҭеит 15 шықәса раԥхьа аҭыԥ змаз ахҭысқәа рҩыза уаҳа ишыҟамло, ҳажәларқәа аҭынч ԥсҭазаара ишацырҵо. Аахыҵ Уаԥстәыла аибашьра иалагеижьҭеи 15 шықәса аҵра инамаданы, Аԥсны Жәлар Реизара аиҳабы Лаша Ашәба Аахыҵ Уаԥстәыла апарламент анапхгаҩ Алан Алборов ихьӡала ашәҟәы ишьҭит. Уаҟа иазгәаҭоуп ауаԥсцәа рхьаа Аԥсны ауааԥсыра ишрыцеиҩыршо атәы. Қырҭтәыла ар Цхинвал иақәлеижьҭеи 15 шықәса аҵра азгәаҭара аҽны Аԥсны Ахада ихаҭыԥуаҩ Бадра Гәынбеи, аԥыза-министр Александр Анқәаби, атәыла ахада иусбарҭа анапхгаҩы Џьансыхә Нанбеи, Аԥсны иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәаҩ Михаил Шургалини, Жәлар Реизара адепутатцәеи, аминистрцәеи, ауаажәларра рхаҭарнакцәеи иаҭааит Аҟәа иҟоу Аахыҵ Уаԥстәыла ацҳаражәҳәарҭа. Дара иргәаладыршәеит ақырҭуа мпыҵахалаҩцәа рхымца иагаз афырхацәа. Атема иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. 2008 шықәсазы ақырҭқәа еиҿкааны ирыман Америкааи НАТО иалоу егьырҭ атәылақәеи иазыҟарҵаз Аахыҵ Уаԥстәылеи Аԥсни аибашьра амҩаԥгара зылшоз архәҭақәа. Урҭ дрықәгәыӷны ауп Михаил Саакашвили нанҳәа 7, 23 сааҭи 45 минуҭи рзы адҵа зриҭаз Аахыҵ Уаԥстәыла ампыҵахаларазы. Аамҭак азы ақырҭқәа Цхинвал иалахысуан ахара ахы назго абзарбзанқәа рыла, анаҩсоуп Аршьаҟауаа ажәылара ианалага. Ауаԥсаа ари аибашьра иазыԥшымызт, избанзар нанҳәа 7 ашьыбжьышьҭахь Михаил Саакашвили ателехәаԥшрала иҳәеит аруаа адҵа шриҭаз Цхинвал акәша-мыкәша ахысрақәа ааныркыларц, адырҩаҽны Китай Олимпиатә хәмаррақәа иахьрылагоз инамаданы. Абас ала иара илшеит Аахыҵ Уаԥстәыла анапхгара рыгәҽанызаара, рыԥсыҽра. Ус шакәызгьы, азыҟаҵара бзиа змаз, бџьарла еиқәных иҟаз ақырҭқәа ирҿагылеит ауаԥсаа. Аибашьра раԥхьатәи асааҭқәа рзы ақәылаҩцәа Урыстәылатәи абжьаҟазаратә мчқәа зыҩназ ахыбра икылкаан еихсуан, иҭахеит 10-ҩыла абжьаҟазаратә архәҭа аруаа. Убасгьы акгьы зхарамыз аҭынч уааԥсыра рыҩнқәа ԥыххаа иргон. Аԥсны анапхгара ареспубликаҿ иҟоу Аахыҵ Уаԥстәыла ацҳаражәҳәарҭаҿы минуҭктәи аҿымҭрала иргәаладыршәеит 15 шықәса раԥхьа хәымштәи ахақәиҭратә еибашьраан иҭахаз. Сегодня исполняется 15 лет после одного из самых коварных в истории преступлений против мира и человечности, когда Грузия предприняла очередную попытку геноцида юго-осетинского народа. Другими словами, Грузия начала военную операцию под кодовым названием «Чистое поле», целью которой являлся очередной геноцид осетинского народа в 21 веке. Но, несмотря на внезапность нападения и огромное превосходство в живой силе и технике, юго-осетинские отряды самообороны, миротворцы и ополченцы, благодаря героизму, отваге, мужеству и готовности к самопожертвованию, уже в самом начале наступления грузинских войск смогли нанести агрессору существенные потери и сбить темп грузинского блицкрига. Однако в результате ночного многочасового обстрела Цхинвала многие административные здания, школы, больницы, университет, здание парламента, многоэтажные частные дома мирных граждан подверглись разрушениям. Среди гражданского населения Цхинвала появились раненые и убитые. Утром 8 августа в Цхинвал начали прорываться многочисленные колонны грузинских танков и другой бронетехники. Обстрелу подверглись казармы российских миротворцев. Цхинвал разрушался, горел, погибал, но не сдавался. Существенно переломить ситуацию в свою пользу грузинским войскам так и не удалось. По сути, уже к вечеру 8 августа стало ясно, что грузинский блицкриг полностью провалился, и сходу овладеть Цхинвалом не удалось. Аԥсны Ахада ихаҭыԥуаҩ Бадра Гәынба иазгәеиҭеит, 2008 шықәса рзы ауаԥсқәа аҿагылара ӷәӷәа ҟарымҵазҭгьы, уахыки-ҽнаки ирылагӡаны амилаҭ рлахьынҵа ашәарҭара шьҭадыргылоз ақырҭқәа. Такого рода сценарий готовился и для Абхазии. Мы сегодня вместе с народом Южной Осетии разделяем боль и скорбь. Мы в том числе ощутили на себе все тяготы войны и трагедии, которые сопряжены с войной. Пользуясь случаем, я бы хотел бы тоже выразить благодарность руководству Российской Федерации, которое в эти дни, в августовские дни, приняло судьбоносные решения для народов Южной Осетии и Абхазии. Сегодня сама Российская Федерация столкнулась с новыми угрозами. Хотим ещё раз выразить слова полной поддержки руководству России и народу России. Нанҳәа 8 15 сааҭ рзы Урыстәыла усҟантәи ахада Дмитри Медведев адҵа ҟаиҵеит атәылахьчара аминистрра 58-тәи ар Аахыҵ Уаԥстәыла ауааԥсыра рыхьчаразы Цхинвал амҩа иқәларц. Хәымш ицоз аибашьра ашьҭахь Аахыҵ Уаԥстәыла ахы иақәиҭтәын ақырҭуа мпыҵахалаҩцәа рҟынтәи. 8 августа 2008 года очень памятная дата для всех, для нас. Не только потому, что она выглядит как 08.08.08, но и как точка отсчёта новой вехи в развитии международных отношений, когда окончательно стало понятно, что с новыми нацистами нельзя бороться только словом. Новый нацизм нужно искоренять силой оружия, что было сделано в Южной Осетии и что удалось не допустить тогда в Абхазии. Залог наших побед — это союзнические отношения с Южной Осетией и союзнические отношения с Абхазией. 15 шықәса раԥхьа Аахыҵ Уаԥстәыла ақырҭқәа анақәла асааҭ инаркны Аԥсны Ахада Сергеи Багаԥшь атәыла арбџьармчқәа адҵа риҭеит ареспублика мрагыларахьтәи аҳәаахь амҩа иқәларц. Цхинвал ижәылоз ацхыраара рыҭаразы Қырҭтәыла мраҭашәарахьтәи араионқәа рҿы игылаз ар уахь ирмышьҭырц азы. Анаҩс еилкаахоит Қырҭтәыла анапхгара аамҭак азы Аԥсны ампыҵахаларазы арратә план аус адулан ишрымаз. Мы сегодня подняли наши вооружённые силы частично и выдвигаемся в сторону грузинской границы. Вот. Сейчас ведём диалоги с миротворцами, стараемся сделать так, чтобы и миротворцы выполнили свою миссию, поскольку мы никогда не нарушали взятых на себя обязательств. И тем не менее, в зависимости от того, какова будет складываться ситуация в Южной Осетии, мы своё движение не остановим. Аахыҵ Уаԥстәыла ахы ианақәиҭыртә Аԥсны Кәыдрытәи аиҩхааҿы игылаз ақырҭқәа рыр аԥсуаа ианықәырца анаҩс Урыстәыла иазханаҵоит Аԥсни Аахыҵ Уаԥстәылеи рҳәынҭқарратә хьыԥшымра. Амра Зарандиаԥҳа, Заур Кәарҷиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ԥынгәыбыжьба ауха Қырҭтәыла архәҭақәа Аахыҵ Уаԥстәыла еибашьрала ианақәлаз асааҭ азы Аҟәа Самсон Ҷанба ихьӡ зху Аԥсуа ҳәынҭқарратә драматә театр аҿаԥхьа ацәашьқәа адыркит. Уи иалахәын Аԥсны атәылахьчара аминистрра аруаа, ауаажәларра рхаҭарнакцәа, аҿар. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа иусԥҟа инақәыршәаны, афилологиатә ҭҵаарадыррақәа рдоктор, апрофессор, Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа академик Зинаида Габуниа Аԥсны зҽаԥсазтәыз анаука аусзуҩ ҳәа аҳаҭыртә хьӡы лыхҵоуп. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа анаҩстәи иусԥҟала аҳәынҭқарратә хортә капелла ашәаҳәаҩы Раико Шьакаиа Аԥсны жәлар артист ҳәа аҳаҭыртә хьӡы ихҵоуп. Иацаҳҵоит ҳҭыжьымҭа. Ԥхынгәы 6 рзы Аҟәа Аԥсни Ҭырқәтәылеи ртәылауаҩ Ридван Хан-иԥа дыршьит ҳәа гәҩарас ирымаз аҩыџьагьы аанкылан Гал. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра ашьауӷатә усԥшаара аусбарҭеи аҳәынҭқарратә шәарҭадаратә маҵзуреи амилициа Галтәи аҟәшеи русзуҩцәа иааныркылеит ауаҩшьразы ахара здырыԥхьаӡало Атбек Саломови Али Ибрагимови. Аҟәа ақалақь Боча Аџьынџьал дахьынхоз аҩны аҭӡаҿы икыдҵоуп амемориалтә ӷәы. Ари аус аҿы ацхыраара ҟарҵеит аҳҭнықалақь ахадара. Боча Аџьынџьал имемориалтә ӷәы аартра иалахәын аԥсуа интеллигенциа рхаҭарнакцәеи ауаажәлари. Иара Аԥсны дапатриотын, дҟазараҭҵааҩын, джурналистын. Иџьабаа рацәан Аԥсни Урыстәылеи рҭоурых-культуратә еимадарақәа рырӷәӷәара аус аҿы. Атема иацылҵоит Адица Саӷариаԥҳа. Боча Аџьынџьал диит Очамчыра араион Ԥақәашь ақыҭан. Аҟәатәи арҵаҩратә институт афилологиатә факультет даналга аамҭак азы аус иуан Аҟәатәи аекскурсиатә биуро аҟны. Анаҩс аҭҵаарадырра инапы алеикит. Убри инаваргылан 60-тәи ашықәсқәа рзы аԥсуаа рмилаҭ хақәиҭра ақәԥара далахәын, аԥсуаа еиҿыркаауаз аусқәа рыҟны дрывагылан. Боча Аџьынџьал дахьынхоз аҩны аҭӡаҿы амемориалтә ӷәы анаадыртуаз ажәа зҳәаз Дырмит Гәлиа ихьӡ зху Аԥсуа ҭҵааратә институт аиҳабы Арда Ашәба иазгәеиҭеит, Боча Аџьынџьал ганрацәала злаԥшҳәаа ҭбааз, ҵарауаҩ, тәыла ҿацәҭҵааҩны дшыҟаз. Аӷәы ааҳартып. Иашаҵәҟьаны, абри ауаҩ ихьӡ зҳәо дарбанзаалакгьы, Боча Аџьынџьал ҳәа анырҳәоз, ргәы аԥхарак ҭаны, рлакҭа лашо, иџьабаа пату ақәҵо, иламыс, иуаҩра, ихымҩаԥгашьа, иҩагылаз аӡәы амҩа цқьа данны, аҟазара пату ақәиҵо, иҭоурых пату ақәиҵо, ԥсышәа цқьала дцәажәо, уи аҩыза аҟазшьа иман. Дахьноугалакгьы, абри аидгылара анеиҿыркаауазоума дызлаз аҿы, даарылукаартә еснагь ҩ-ҵакык амамкәа ҵакык аманы дцәажәон. Боча Аџьынџьал алитература аиԥш бзиа ибон аҟазарагьы. Хаҭала иара иҩуан ажәеинраалақәа. Илшон аԥсуа сахьаҭыхыҩцәа рынҵамҭақәа рхаҭабзиара ахәшьара аҭара. Данқәыԥшыз инаркны Аԥсны иқәлаз-зықәлаз, ирхыргоз ауадаҩрақәа зегьы ирхысыз, иҵарашықәсқәа анихиркәшозгьы, араҟа ицоз аҩныҵҟатәи аполитикатә ҭагылазаашьа, аԥсуаа зҭагылаз ауадаҩрақәа зегьы ирылсыз уаҩуп. Аԥсны иаамҩаԥысуаз ахҭысқәа зегьы ааҵра дыҵагыланы, аамҭа бзиала аныҟалалак схы цәырызгап ҳәа акәымкәаны, агәҭа дгыланы, аԥхьа дгыланы иааиуаз арԥысын. Зегь раԥхьаӡа агазеҭ аҿы аусура даналага, иара инапы ианын Аԥсны акультуратә хҭысқәа иҟало зегьы-зегьы иаартны анҵара. Ииашангьы иазгәеиҭеит, раԥхьаӡа акәны инеиԥынкыланы, ааԥыноума, ҭагалантәи ааноума ацәыргақәҵақәа аныҟаз, мамзаргьы ҽа шьоук ааны иқәдыргылозма ацәыргақәҵа зал аҿы, иахцәажәоз, иалацәажәоз Боча Аџьынџьал иакәын. Раԥхьаӡа акәны Аԥсны агазеҭ аԥхьаҩцәа, Аԥсны ҟаԥшь аҿы аус аниуаз аԥхьаҩцәа идирдырит Аԥсны иҳамаз асахьаҭыхцәа, Аԥсны жәлар рзыҳәан уи ҿыц иаарту хьыӡқәа анырҳәа сҳәо. Боча Аџьынџьал иԥсадгьыл ахьаа ихьаан, еснагь дашьҭан ақьабзқәеи атрадициақәеи рӡыргара. Аҟәа еиԥш аус иуан Санкт-Петербург ақалақь аҟны. Аамҭак азы напхгара азиуан уаҟа еиҿкааз аԥсуаа ргәыԥ. Амемориалтә ӷәы акыдҵара еиҿызкаази ацхыраара ҟазҵази иҭабуп ҳәа рарҳәеит Боча Аџьынџьал иуацәеи иҭынхацәеи. Арҭ Џьынџьалаа рыжәлантә аиҿкааратә комитет ахьӡала абри зегь иахьа еиҿызкааз, абри зыӡбаз, абри аџьабаа дызбалаз, абра иахьа иеизаз, абарҭ зегь ҭабуп ҳәа шәаҳҳәоит, абзиараз ари нахыс абзиара иатәны ҳаиқәшәо Анцәа иҟаиҵааит. Ари иагьбзиароуп, иагьгәыузырхьша хҭысуп. Герасм Џьынџьал ҳәа дыҟан. Шәалодиа Џьынџьал, Ермолаи Џьынџьал, Боча Џьынџьал, арҭ рыла ҳара ҳгәы дуун. Арҭ иахьа уск, иарбан усзаалакгьы дара рҿы унанагар, дара ирыӡбоз рыӡбуан, аха дара ирзымыӡбоз иахьырыӡбашаз убрахь уганы аҭыԥ уқәырҵон. Абас еиԥш иҟаз уаан, аха. Аԥсадгьыл апатриот иџьабаа азы ианашьан Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара. Адица Саӷариаԥҳа, Заур Кәарҷиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Иԥсы ҭазҭгьы 55 шықәса ихаҵон хатәгәаԥхарала еибашьра иааз 1993 шықәса рзы Мыркәыла ақыҭан иҭахаз Аԥсны афырхаҵа Александр Жук. Аибашьра ианалага иара арахь дааит Санкт-Петербургынтәи. Алеитенант еиҳабы ичын иман. Иара Мрагыларахьтәи афронт аҟны адҵа ҷыдақәа назыгӡоз агәыԥ азыҟаиҵон, еиқәиршәон ажәыларақәа рыхсаала. 1993 шықәса февраль 28 рзы аибашьраан Мыркәыла ӷәӷәала дхәын. Уи рхы иархәаны ақырҭқәа дытҟәаны дыргеит. Аԥсышьа цәгьа ирҭеит. Александр Жук Аԥсны афырхаҵа ҳәа ахьӡ ҳаракы иахҵан. Аурыс афицар, Мыркәылаҟа даазгаз Аԥсны афырхаҵа Заур Зарандиа иоуп. Александр Жук ибзианы дылгәалашәоит амедицинатә еиҳәшьа Марина Бжьаниа. Еснагь дыччон, еснагь иҩызцәа дрывагылан, еснагь иҩызцәа рзыҳәан игәеиҭон абарҭ ишакәым иахьцаз, иахьааз, зегь раԥхьаӡа иара дгылан. Аицәажәара ҳаман, даара игәы иҭыхыз иҭаацәа рыӡбахә иҳәон, иаҳәшьа хәыҷы, усҟан дхәыҷызар акәхарын, иаҳәшьа убри лыӡбахә иҳәон, аҩны дышнеиша, аибашьра шынҵәо ашьҭахь, аҩны дышнеиуа ишеибабаша, Аԥсынтәылаҟа ишаауа, рыԥсы шалон, есԥхынра ҳааилоит шәа шәахь, абас есқьынагьы иҳәон. Плен сырҿашәар, дара рзыҳәан сеибашьуазшәа убыс исҳәон, исҳәоит ҳәа ҳаиҳәон. Нас асведениақәа зегьы-зегьы, зегьы ирылхны сааны еиҭа сыбналаны аԥсацәа зегьы ирасҳәоит иҳәон. Аԥсацәа рзыҳәан ашьа каиҭәеит. Бзиа ибеит, убасҟак абри маҷ аамҭа абра дахьыҟазгьы, убасҟак ҳгәыбылра икит, абри Аԥсынра ҳара иқәынхаз ҳауаажәлар зегьы гәык-ԥсыкала ҳшизыҟаз, нас ҳара ҳажәлар аԥсуаа ҳмаҷын, аха зааидгылара шҳамаз аҟара игәеиҭеит. Ҳара ҳаԥсуа нациа азыҳәан ауп убри ашьа зкаиҭәаз, ҳахаангьы даҳхашҭӡом ҳаԥсы ҭанаҵы. Аҟәа иаԥҵоуп Донбасс еибашьуеи аветеранцәа реидгылеи аволонтиорцәеи еидызкыло ауаажәларратә еиҿкаара «Доброволец». Уи хықәкыс иамоуп аветеранцәа рҭаацәарақәа ацхыраара рзыҟаҵара, аветеранцәа рзинқәа рыхьчара, асоциалтә ҵакы змоу аусқәа рымҩаԥгара. Иара убасгьы Аԥсни Урыстәылеи рҭоурых-культуратә еимадарақәа рырӷәӷәара. Аҟәа иҟоу Россотрудничество ахаҭарнакра алаҳәара ҟанаҵоит аҵара шықәс ҿыц азы Урыстәылатәи Афедерациа аҵараиурҭақәа Аԥснытәи аҿар шрыдыркыло абарҭ азанааҭқәа рыла: иԥыруа аппаратқәа аус рыдулара, аеронавигациа, аҳаиртә баӷәазақәа рхархәашьеи аҳаирпланқәа рԥырра алыршареи, амашьына ргылара, иара убасгьы архитектуреи, аекономикеи, аменеджменти, азиндырреи, атуризми, аԥсихологиеи рзанааҭқәа рзы Аԥснытәи аҿар Урыстәылатәи аҵараиурҭақәа ирҭаларц рылшоит. Арзаҳалқәа рыдыркылоит абитуриентцәа рҟнытә Россотрудничество ахаҭарнакраҟны ҳазҭоу амза 11-нӡа. Уажәы шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауа ала, нанҳәа 10 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш шәшьуеит, ҭыԥқәак рҿы ақәа леиуеит. Уахынла 19-24, ҽынла 28-33 градус рҟынӡа ишоурахоит, амшын аӡы аҟәандара 27 градус. Абри ала «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, анаҩс ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.